ja tuleb siia ka Viljandi tuleviku peatreener Sander Post. Sama küsimus, et võrdne mäng, aga teie jaoks kas pigem võidetud punkt või kaotatud kaks? Eks võrdne mäng oli näha, et keegi ei tannud seda mängu kaotada. Ja eks me lootsime rohkem ja aga ei tulnud täna. Mis oli, ütleme, see, mille taha see täna jäi, et ei tulnud siin rohkem välja, oli eeldatavasti ikkagi mäng, kus te läksite võidujärele? Ja loomulikult läksime, et tundus, et rünnaku baasis asjad nagu ei toiminud nii hästi, nagu oleks võinud, et just ründajate liikumised polnud need, mis pidid olema täpselt. Mis on siin hooaja lõpusirgel nüüd see, mida te saate veel teha, et kindlasti püsima jääda neli meeskonda kahe punktises? Jah, et on intrigeeriv hooaja lõpp ja tabeli seis on põnev, et kaotada ei tohi mitte mingil juhul ja tuleb oma tugevustele mängida. Esimesel poolel sunnitud vahetus ka Indrek Iljas välja. Tead sa lähemalt öelda, mis tema olukord on? Hetkel ma ei oska öelda tema kohta infot. Mul ei ole. Selge, aitäh ja edu!